Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Anissa Julita Istiqomah dengan NIM P272200250006 dari kelas 1A D3. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan batuk efektif. Selamat menyaksikan. Hari ini saya akan melakukan latihan batuk efektif kepada pasien. Saya akan membacakan hasil rekam medis pasien. Usia 45 tahun, kamar 302 dengan diagnosa medis PPOK, penyakit paru obstruktif kronis. Nah, data fokus yang sudah saya dapat, pasien itu mengeluh sesak napas, batuk tidak efektif, dan merasa ada dahak yang mengganjal di tenggorokan, namun sulit untuk dikeluarkan. Dari hasil auskultasi, terdengar suara napas ronci di paru-paru bagian atas. Nah, oleh karena itu, diagnosis keperawatan yang ditegakkan adalah bersihan jalan napas tidak efektif. Berdasarkan data tersebut, bagi ini saya akan melakukan rencana tindakan keperawatan melatih batuk efektif. Saya akan melakukan cuci tangan 6 langkah. Setelah itu saya akan memakai masker. Oke, saya siap menemui pasien. Permisi, selamat pagi Bu. Selamat pagi Bu. Pagi, Sus. Oke, sebelumnya perkenalkan, saya perawat Anissa yang bertugas pada pukul 7 sampai pukul 2 siang nanti. Sebelumnya boleh saya lihat bilang identitasnya terlebih dahulu ya. Permisi. Ini benar dengan Ibu Indah? Iya, benar. Alamatnya Mojosongo. Betul. Oke, sudah sesuai ya Bu. Bagaimana kondisinya pagi ini Bu? Saya tadi malam nggak bisa tidur, Sus. Gitu. Dari catatan keperawatan semalam, Ibu juga mengeluh sesak dan dahaknya sulit keluar ya, sampai tidak bisa tidur nyenyak. Iya, Sus. Sesuai keluhan tersebut, pagi ini saya akan mengajarkan teknik latihan batuk efektif. Tujuannya agar dahak itu lebih mudah keluar ya, tanpa menguras banyak tenaga. Waktunya singkat kok Bu, cuma 5-10 menit saja. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Oke, sebelumnya apakah ada yang ingin ditanyakan Ibu? Belum ada sih kayaknya. Oke, sebelumnya saya izin persiapan alat terlebih dahulu ya Bu. Iya, Sus. Cuci tangan 6 langkah. Memakai handscone. Oke Ibu, kita atur posisinya terlebih dahulu ya Bu, dengan nanti duduk tegak saja. Ibu mau saya bantu atau bisa sendiri Bu? Dibantu aja ya, Sus. Oke, bentar ya Bu. Saya izin untuk menaikkan ya Ibu ya. Iya, Sus. Apakah sudah nyaman Ibu? Sudah, Sus. Oke. Ibu, kalau posisinya sudah nyaman, selanjutnya saya izin untuk memasang perlak terlebih dahulu ya Bu. Iya, Sus. Masih Ibu tangannya. Tapi Nek. Permisi Ibu, ini ada air hangat ya. Nanti Ibu minum sedikit saja. Tujuannya untuk mengencerkan dahaknya saja ya Bu ya. Silakan. Oke Ibu, selanjutnya gerakan tangan kanan di perut ya Ibu, yang tangan kiri di dada. Tujuannya untuk merasakan apakah kita benar untuk napas perut ya.
dan melalui mulut seperti simbol bersiul, itu pelan saja ya Bu ya. Oke, apakah sudah paham? Sudah, Sus. Bisa kita coba ya Bu? Iya, Sus. Ibu tahan, lalu hembuskan perlahan melalui mulut seperti sedang bersiul. Lagi tarik nafas Ibu. Tahan, lalu hembuskan. Untuk tarik nafas yang ketiga, nanti Ibu tarik nafas, tahan, tapi jangan dibuang terlebih dahulu. Nanti batukan dengan kuat langsung ya Ibu. Nanti dahaknya bisa ditaruh sini nanti yang sudah saya pegang ya Ibu. Apakah bisa dipahami? Paham, Sus. Oke. Oke, kita coba ya Bu. Tarik nafas. Dibatukan Ibu dengan keras. Oke, wah dahaknya sudah keluar dengan banyak ya Ibu ya. Bagus sekali. Ini ada tisu Ibu. Oke Ibu, karena dahaknya sudah keluar tadi ya Ibu ya, saya izin untuk merapikan ya Ibu. Iya, Sus. Permisi Bu. Iya. Oke Ibu, saya izin untuk menurunkan bed terlebih dahulu ya Bu. Iya, Sus. Saya turun ya Ibu. Melepas handscone. Cuci tangan 6 langkah. Bagaimana perasaannya setelah latihan batuk efektif tadi? Terasa lebih lega? Iya, Sus. Rasanya lebih lega. Oke, tadi juga dahaknya keluar banyak ya Ibu? Iya. Iya, oke. Bagus sekali, terima kasih atas kerjasamanya hari ini. Ibu sangat kooperatif sekali. Nah, teknik ini tuh Ibu bisa lakukan secara mandiri ya, sewaktu-waktu kalau misalnya dadanya terasa penuh ya, dahaknya ingin dikeluarkan, Ibu bisa secara mandiri seperti yang saya ajarkan tadi. Ini sudah selesai ya Ibu ya, untuk latihan batuk efektifnya. Nanti sekitar jam 12 siang saya akan kembali lagi untuk memastikan lihat apakah dahaknya masih menumpuk atau tidak. Selain itu saya juga akan berkolaborasi dengan dokter untuk pemberian terapi obat, nebulizer atau penguapan, itu untuk membantu agar melebarkan jalan napas Ibu dan mengencerkan dahak Ibu ya. Sebelum saya kembali ke ruang perawat, apakah ada yang ingin ditanyakan? Sepertinya sudah tidak ada, Sus. Oke, jika tidak ada, saya permisi terlebih dahulu ya Ibu. Kalau misalnya butuh bantuan, Ibu bisa pencet tombol di samping Ibu atau menemui saya di ruang. Oke Ibu, terima kasih untuk hari ini. Semoga cepat sembuh ya Ibu. Saya permisi. Terima kasih, Sus. Sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.